Kham kathal ma toi hor basa maya nung mairung maikhal chanani joto akhe bolong bisi matong japhla tama. Joto khai porosuna se khaio, porosuna bo kwrwi wngkha joto buka khai matongo chwngbo buka chini basargo buka. Chwngno toibo chwng o jami soron nung kathal ma. Basa kalai thaimo nung basa kaibo siya jami soron toini tisi nung jaga nai. Gola thaini se paiya. Waying khilijak kokoi, waying naljak kokoi. Thinanglai kwrwikha kokoirokni, thinang achailiya kokoirokni. Sal burum burumno naisingjak o swngcharo thinangno. Sal burum burumno naisingjak o tongmung gamno. Sal burum burumno naisingjak o swrwngmungno. Ao, Tiprasa kami amchaio tabukbo thinang tekto, thinang jwngjal, thinang bidman. Omo hai kheno kok, omo hai kheno tongmung, omo hai kheno chamung. O jwngjal tekto kakya. Tiprasa bosongni lama tabukbo bophang bonjak. Tiprasa bosongni borok tabukbo muya horoi muya phaloi chajak. Tiprasa bosongni borok tabukbo huk khaiwi muya laiphang ruchurwi phaljak. Tiprasa bosong kwlwkjak, Tiprasa bosong kachokjak, Tiprasa bosong o thinangni kumukjak, o swngcharni kumukjak. Tongnani nokthai kwrwi, tongnani nokgam kwrwi, tabukbo tongkho bera wani nokbai tanglaiwi Tiprasa bosongni takhuk bukhuksong. Himnani lama gam kwrwi, himnani lama thai katal kwrwi, himnani lama saijak kwrwi, tabukbo howa terang ma khoklaiwi, gor khalaiwi, mayung masano kiriwi tonglaijago Tiprasa bosongni takhuk bukhukrok. Thinang chwngnani bagwi, thinangno chwngsa ronani bagwi naisingwi tongo Tiprasarok. Naisingwi tongo Tiprasa bosongrok, khanagwi, nukgwi, siywi, borok bai baksa himwi thangnani tabukbo chaitogwi tongo Tiprasa bosongrok. Ao, chwng twnwi phai sokpaikha Chubalai TV ni bwkhaktwi 14 Koromsora, Temsora, Kochusora constitution ni bisingo Jamisora village Sajai Gairing parago. O kamini lukurok takbo siya nukya, tongmung kaham ma tongya, chamung kaham ma chaya, nokthai kaham maya. Parago rung nok khungcha tangwi rojakmani bo master phaiya rung nok baiwi tabukbo rung nogo cherok ma poriya. Omo hai kheno kok kasaka sal brum brum romwino kaisa phung borok phai nai phaiya. Sobono sanai, sobono khana ronai, sobolai khananai, sobolai nuknai, obono wanajak, obono naisingjak. Kwmai thangnai karingo raisongni. Khapangni takhuksong bukhuksong sal kwdwkma salni bisingo chwng twnwi aro waisa Chubalai TV ni je samung chwng rommani, je samung chengmani, obono chwng chengwi khaiwi thangnani hinwi je saming tangmani, obono chwng takbo khai tongo, khaibo phaikha aro waisa, chwng bobisoro thinango bo chwng khai thangnani hinwi chwng takbo i kamno yapiri se tongkho. Chini samung wngkha jara chini Tiprasa, Tiprasa jara kami amchaio tongnai, jara chini Tiprasa siya nukya, lekha pora kwrwi, rwng swnamung maya, omo hai thai lama korma kwrwi, omo hai thaio thangwi chwng bongni jwngjal tekto, bongni birmanno chwng cherwi naiwi nongni bwskangdio togwi chwng mok bai phunuk laio. Hwnkhe twnwi bo omo hai khe no Dholai district ni bisingo, Longtrai Valley sub division ni bisingo, Tripura constitution ni bisingo kai chini 48 Koromsora, hwnkhe nini ADC constitution ni bising kai nini Demsora Kuchusora ni bisingo chwng twnwi Jamisora village bai baksa phaiwi chwng ino Sajai Gairing Para oro chwng phai sokpaijak. O parani je tabuk condition choli tongmani, o parani je jwngjal choli tongmani, obo kaisa nukya. Aswk bwskang dio thangnai 5 bosor chini ADC dio chini Tipra Motha rok phaiwi sorkar salamwi onek toino thangkha, kintu takbo kunu oboni bagwi kok sajakya, kunu naiphaimani kwrwi. Kintu tak aro waisa Tipra Motha tabuk sorkar gothon khaikha, obo gam kok, takbo naijakya kho, kintu jara rajyo sorkar tongnai, bokbo imono naiwi cherwi mungsa naiya. Inoni borok takbo jugi jugi toin phaiwi inoni borok vote marogo, vote maroya. Bharatni nagorikno, Tripurani nagorikno, kintu je Tripura government ni je facilities manmani, je sujug subida manmani, obo takbo bok mungsa maya. Obono chwng twnwi salainai, i parani takhuk bukhuk chwng bai, bongni ta ta jwngjal tong, bongni ta ta problem tong, obono chwng cherwi naiwi salainai. Nongni parago taksuk jora twi je aswk bosor wngkha, je para chengjagwi phaimani, busuk bosoro kakhana nwng je simani toi? Ang to phaimani bisi dwgya kho bwle. Bosor kakha si ang to obo to. Ang ro phaimani tak 2000 de wngkha, bwswk wngkha. Ang bo siya se rwngni hwnkhe. Lama khai kachalma. Ang to jang song kai jang phaimani lama kachalma hatwng kaima phaio toi tinta ma balo. O phariya rok hwnkhe lama hamya rok hwnkhe 3 ghonta 4 ghonta se lai tongo, aswk le ata. Ino tonglaimani tabuk agio para bwswk borok nukhung khung bwswk tongmani tabuk nukhung khung bwswk aro tong? Tak to bisi kwrwi kha, 10-15 se kaiya. Saka chaita, tola chaita se hwnkhe, aro 10-15 kathai. Kasi kaiya. Agio bwswk poribar rok tongmani? Jabi ba 100 rok se bisi tongo hino. Oh. Akhai agio 100, 150 hai borok tongmani, ta karonoi, tama jwngjal wngwi, tamani parano yakarwi thangkhana, sari thangkhana, obo kesa. Atani bai sari janai, masa ya, hwnkhe nwng lama kachalma toi hor baso maya, nwng mairung maikhal chanani joto, gari lama thangkha phile je turmai rakhai turuk jakha phile, yang mui phalai thai halai phung sajana bagwi, akhe bolong bisi matong jak phile atama. Nok je aswk bosor tongwi phaimani nongni ino kagoj potro rok lai joto thik tongbai na bele? Tongo. Hwnkhe vote di maro vote? Vote marogo, chwng jang vote marogo ino tang hai ta lama kachalma, bongno subida khai, chwng subida khai, chwng basa bwtwi pora suna khai miya, tabo moi bosolo matono, ta joto khai pora suna se khaio, pora suna bo kwrwi hwnkhe joto buka khai matongo, chwngbo buka, chini basargo buka, chwngno kephung se kaisa se naibai ya hwnkhe. Ata. Parago aswk bosor wngkha, aswk din wngkha, takbo para nok je sorkaro nok manmani, sorkaro nini kabangma parago tabuk supply rojago, current rojago, omorokni sorkarrokni kunu ma man maya? Maya. Mokol kok chwngya, gam khai chwngbo chwngya chwng, ai andar se ma tonglaio. Nini je sorkaro maya wngkha, obo to sorkar nayani bagwi mandiya na. Hwnkhe nongni bakhak twi nok cha chaitok kha, je kunu nini ponchayo hindi, block o hindi, omo hai khe deputation rok di rokha, mane chwngno chini parago omo hai toi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, chwngno kema se wng phai nai phai di, omo hai nongni bakhak twi kunu omo hai rorokha nok sa saka. Kok baksa se kwrwi hwnkhe nwng kaisa thango, kaisa thangya, aro borok manthai. Nwng kok baksa tongkha je, jogajog tongkha je, baksa tongkha je, taksi nongkhornai nwng kaisa phaikhe kaisa phaiya. Ata, bogo okra chakra rok se gam khai samya, chwng cherok borok tang samantai. Okra rok se joto bong kok si nangnai, chini kok bai nangya. Akhai nok tabuk je nongni parani cherok khonai lekha ma poriya, omo hai khe parago school tongmani bo school tabuk baiwi parago master phaiya. Hwnkhe nok oborokno twiwi je tabuk chini tahinai Demsora Kuchusorani nongni under ni MDC Sir Dhirendra Debbarma, hwnkhe chini 48 Koromsorani MLA Sir Paul Dangsu, bono lai nwng ta kacharnani muchung? Ang to ta kacharna muchung, ang to iro para bo gari harna muchugo, gari haro goi para suda khani bo ani basano, ang pore mai phung ani basano, maidim jora phung phurna muchugo, ang siyani bodola sirna muchugo, ani basano suki khai tongna muchugo, ani kok je phung si tongmani bosol ma tong phung, ata ang lai khe kacharna muchugo. Main khe ang ira gari bai toi se. Toi bai gari no se kela khonam se toi bai chwng o jami soran nwng kachalma. Basa kalai thaimo nwng basa kaibo siya jami soran toi ni twi se nwng jaga nai. Gola thaini se paiya. Khapangni takhuksong bukhuksong khanai mankha i parani je condition, i parani je jwngjal, tabukni siniya. Bisi burum burum romoi phaino i parago agi agini juga jugni sinino i para chengjagwi tongwi borok omo hai khe para khalai phaimani. Tabuk dini din, dini din, dini din, dini din sal thangrwk poriborton wngrwk wngrwk para subida, sujug subida i parago tabuk borok kwrwi kha. Tabuk jara tongnairok bok takbo i paragono tongkho, i paragono tongnai hinwi tongkho. Kintu i para je sujug subida kwrwini bagwi bokbo tak wanama kalaijak, bokbo tak chinta kalaijak. I jara Tripura government tongnairok bok sago Tripura go gorib kwrwi kha. Ai hinwi jeswk development phaimani joto tribal dino development khaijago hinwi sago, kintu takbo 90% kam khaijago tribal area dio, je TTAADC tribal area di 90% kam khaijago. Obo sok khainai sok khaiya, obo bongni uporo, bongni thani se, kintu jara jwngjal tekto khai i Tiprasa bosongni borok tongnairok takbo ma tongo. Phaidi chwng kokoi bai chwng kok salainai, bo tabo lekha di pore poriya. Ya. Nwng ino mas ino school je tangwi romani school bai thangkha, hinkhe ta nwng ta lekha ma poriya, lekha di porna muchung nwng? Porna muchung. Nini bosor busuk bosor kakhala? 10 bosor. 10 bosor kakha. Le nwng ta lekha porna muchung phili no? Ma porna muchung. Oh, lekha porna muchung no? Hinkhe nwng lekha porinani muchung khai, nwng jara inoni MDC, MLA tongnai, nwng bongno ta sana muchung, lekha porinani muchungo hindi sana muchung? Oh, lekha porina muchungo no? Acha. Nongni hinkhe nongni i para dio je phainani hinkhai prai nini 2 kilometer hai himmani porio toi khonnwi khottam ma basogo. Toi khonnwi khottam basomani pore se ijang saka aro 2 theke 3 kilometer hai hapong thaitam thaibrwi hai ma kagoi nongni parago ma sokpaio. Hinkhe nini toyo tak bojonto nini kunu bridge bo kwrwi, culvert kwrwi. Watwi pantini jora khai tabuk hai watwi pantini jora khai nok bazar hindi nini ijang thanglai songnani. Barai khe thanglai? Phai miya phele watwi panti khai ta aro ma thup phele. Nwng nogo bo mairung kore ma kha kangkai watwi phekai mai masa ya matong jala phele nwng basui thamaya kai basui tham kai se mai mairung lai mano, muithai phalai mano. Nwng subida se kwrwi tinta toino basai nai gadi nwng jami sorak akate tei godo mano baso jani kai baso maya. Seman bo me phan thamani ang phai miya toi baloi. Matong phile watwi sari u tinta charta go maha phile soina wngkha. Nwng toi se akate godo mangka tinta toino birok sabor rok mui phalai thano tamo basai phai manjana. Toi se hamya kai nwng gari tong khai se lama go bridge tong khai se soina kai bung phai manang kai nwng toi basa nai ai de toi balma. Parani je condition, je parani lamani condition, je toini condition, obo chwng mokol baithak nukgoi chwng ta wanama kalaikha. Chwng chini Tiprasa bosongni bagwi chwng kam khainai, chwng chini Tiprasa bosongno kuchugo tisanai, chwngno chini dophano mathang chinai. Ai hinoi jara saming tangnairok nini jara MLA, minister, MDC, EM, bongno ang waisa swk i parago phaioi visit khaibainani bagwi ang request khaio, haido khaio. Bongni imo hai je tongmung, obono borok nu nuk nukya, obo siya. Kintu jara ino tongnai borok, jara ino tongwi thanai borok boksi sai mano. Lama toi khottam ma basogo, lama prai 3 theke 4 kilometer lama ma himo. Watwi patwini chwng ta watwi hijagoi ino bong nongno phunuknani bagwi hinoi chwng ta ino bok bai lagoi kok ma salaio. Phaidi chwng jotto milioi i video no kabang kabang khai chini montri, minister, MLA bongni thani chwng sogoi roinai. Jaite bongni je khorang obo bongni khunjuro thangwi sogoi tong, chwng aswkno request khaio, waisa swk tribal welfare minister bono bang request khaio sir no, waisa swk phaiye i parani condition, i parani je situation, obono phaiye visit khaipainani bagwi. Ara je inoni local MDC, MLA tongnai sir chwngno bo ang request khaio bongni bakhaktwi phaioi waisa wuisu visit khaina bagwi. Jotono hambai, twrwini bagwi aswkno.